warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Samahatal fudala wal kurama, para alim, para ulama, para seppo, para kiai, wabil khusus hadratul mukarram wal muhtaram Kiai Haji Bahrul Ulum yang dari Sepanjang, sè sanget abdhina molja'aghi tor ta'ati, jhughânan dâ' sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Abdul Aziz, sè sanget abdhina molja'aghi tor ta'ati, wabil khusus Sahibul Hajah, Sahibud Da'wah, ghi ka'dinto Al-Mukarram wal Muhtaram, Akhinal Kabir, Akhina Fillah, Kiai Abdul Hannan Ihsan, beliau selaku pengasuh Pondok Pesantren Putra dan Putri dan Madrasah Diniyah Al-Ihsani, hafidhahullahu ta'ala wa matta'ana bihi bituli hayatihi, Allahumma amin. Jhughânan dâ' sè molja Al-Mukarram wal Muhtaram Adinda Lora Mas'ud Ihsan, sè sanget abdhina molja'aghi. Ta' kalèp jhughân aparatur pemerintah, wabil khusus Bapak Kapala Dhisa Sendang Daja beserta staf-stafèpon, sè sanget abdhina molja'aghi. Ta' kalèp jhughân dâ' sadhâjâna para panitia pelaksana haflatul imtihan Pondok Pesantren Putra dan Putri dan Madrasah Diniyah Al-Ihsani, sè sadhâjâna sanget abdhina hormati. Para bapa', para ebhu, para wali santri, para wali murid, mustami'in, mustami'at, moghâ-moghâ sadhâjâna kèngèng rahmat tor ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Alhamdulillah wa syukurillah ala ni'matillah. Bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ è malem mangkèn ghi' tettep dalam keadaan sehat wal afiyah, bisa bersilaturahim è majelis sè fa insyaallah penuh barokah tor maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, neng halaman Pondok Pesantren Al-Ihsani Sendang Daja ka'dinto. Tadâ' laèn rabuna bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto nyalameddhin tor nasyakkurin potra-potrè bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ sè ampon sataon menimba ilmu neng Pondok Pesantren Al-Ihsani, baik yang sudah lulus ibtidaiyah, sanawiyah, dan aliyah, otabâ yang masih dalam jenjang di Madrasah Diniyah Al-Ihsani. Malar moghâ sadhâjâna potra-potrè bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ yang menimba ilmu di Pondok Pesantren Putra dan Putri dan Madrasah Diniyah Al-Ihsani kèngènga èlmo sè manfaat tor barokah. Malar moghâ menghasilkan santri yang bermanfaat dan berguna bagi nusa dan bangsa, dhâddhiyâ bhâbhunga dâ' ka sadhâjâna orèng seppona, bânnè coma bhunga è dhunnya, bân dhâddhiyâ bhâbhunga paghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, parlo èkaonèngè tempat ka'dinto sangat molja. Apa-napa bhâdhân kaulâ mè' èdhâbuwâghi tempat ka'dinto sangat molja, karna sè hadir ka'dinto para bapa' bân èbhu niyat dâri compo' kaangghuy ngajhiyâ tèngghi. Karna orèng ngajhi nèka molja, Bu. Karna orèng niyat ngajhi nèka molja, Pa'. Amarghâ ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngotos dâ' sèttong malaèkat. Sè ka'dimma malaèkat ka'dinto èbingkènga bânnya', bahkan èbuwân para malaèkat sè èbingkèngè malaèkat sè èotos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa tugassa malaèkat ghellâ' ka'dinto? Tugassa malaèkat ka'dinto bân bâdâ majlisil ilmi, bân bâdâ kampong, bâdâ dhisa, bâdâ pangajiyân, bâdâ majlisil ilmi, malaèkat ghellâ' nèka toron. Bân malaèkat-malaèkat sè abingkèng ka'dinto alènglèng è tempat ka'dinto, Pa'. Mèlè ka'dinto ènyamaè tempat barokah amarghâ ponapa? Karna èlènglèngè para malaèkat. Bân malaèkat ghellâ' ka'dinto nyathet asma bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ, Bu. Molaè sè palèng seppo, sè ngodâ, lakè', binè', kèyaè, ustad, rèng kampong, rèng tanè, padhâghâng, wali murid, ècatet kabbhi sèttong per sèttong sareng malaèkat. Saamponna asma bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ asmana ècatet sareng malaèkat ghellâ' ka'dinto. Malaèkat ka'dinto ngadhep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa dhâbuna malaèkat saamponna apangghi sareng Allah, "Ya Rabbi, dhu Pangèran bhâdhân kaulâ, saamponna abdhina alènglèng è dhunnya ka'dinto, ya Allah, abdhina mangghi sèttong tempat teppa' neng dhisa Sendang Dâjâ, neng halaman Pondok Pesantren Al-Ihsani. Ka'dinto bâdâ pangajiyân ka'dinto, ya Allah. Alhamdulillah, bânnya' sè hadir. Dhâri bânnya' dâlla cet-leccet nè'-binè'. Sè lakè' dâlla ta' mèlo tarop bâdâ war-lowar kabbhi. Dâlla biyasa kè'-lakè' tolangan laèn. Dhâng-kadhâng sè binè' tèdung è kamar, sè lakè' tèdung è langghâr. Pon la lagu lama gitu. Adâ' makè pas kompè posang atanya, "Ba, ba binè' tèdung è kamar, kakè mè' tèdung è lowar, Ba?" Pas ngoca' ba lakè', "Adâ', Cong, mola towa lè, Cong, kerso'." Apa kerso', Pa'? Sè la kerker ta' maso'. Ghilâ biyasa nèka, Pa', Bapa' bâdâ bun-tabun nèka la ngallè. Moghâ-moghâ manfaat barokah. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, malaèkat ghellâ' ka'dinto nyebbhut asma bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ sè hadir neng majlis sè penuh barokah ka'dinto. Molaè dhâri sè hadir partama, hadir partengngahan, hadir è budi, kor bâdâ neng majlisil ilmi èsebbhut asmana sèttong per sèttong sareng malaèkat è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa dhâbuèpon Allah? "Ya malaikati, he tang malaèkat, biwasi'ati rahmati, kalabân jembhârrâ tang rahmat, orèng Sendang Dâjâ sè bâdâ neng majlisil ilmi, orèng Sendang Dâjâ bân saketarra sè bâdâ neng majlisil ilmi, lakè' binè' sè èsebbhut nyamana ghellâ' rowa, sapora'aghi kabbhi dhusa-dhusana, tekka'aghi kabbhi hajat-hajatta, bân berri' kabbhi tang rahmat. Amin, Allahumma." Nyaman ta' nyaman hadir pangajiân nèka, Bu? Senneng ta' senneng hadir pangajiân nèka, Bu? Malaèkat cengngeng, Bu. Polana bi' Allah èsapora kabbhi malaèkat cengngeng. Nah, cengngeng malaèkat. Pola korang salpa' kènto, ya Allah, pas èsapora kabbhi. Ma' dâ' iyâ malaèkat. Èngghi sè hadir cem-macem kènto, ya Rabb. Dâ' remma. Ghi' kalowan binè'an sambi dâ'-kandâ'ân kènto. Bâri' sambi paè-keppayan kènto. Bâri' sambi nyosè ana'na kènto. Ontong kaulâ solap, pas ta' solap, ta' la peddhâng. Sakè' lakèyan bâdâ bun-tabun sampè' ko'-roko'an, tèngal sèla ghânto, ya Allah. Sè cè' sarana ghânto, ya Rabb, apa malaèkat? Bâdâ jo'-pojo' ghânto, ya Rabb. Dâ' remma malaèkat. Èngghi nyaku cè' hosong sè ngajhi, dâ' emma nyèddhâ. Jâilè sebbak. Napa dhâbuna Allah, "Ya malaikati, dhu tang malaèkat, biwasi'ati rahmati, kalabân jembhârrâ tang rahmat. Engko' ta' ajhilingngaghi, ya malaèkat. Baik orèng rèya ngajhi ongghuwân neng majlisil ilmi, sambi akandhâ, sambi neng-enneng ngeng-cengngengan, sambi cet-pècet la torot. Bahkan makè tèdung kor tèdung è pangajiyân malaèkat." Napa dhâbuna Allah, "Sapora'aghin kabbhi dhusa-dhusana, berri' kabbhi tang rahmat." Amin, Allahumma. Dhâddhi sampèyan, Bu, makè sampèyan ngantok lesso. La mangkèn nèka osom ojhân otomatis bânnya' orèng manja', ta' èngghi? Sabâgiyân tako' la bâdâ manja', bâdâ sè ngarè' lesso. Tapè lessona sampèyan makè ngantok kor bâdâ pangajiyân mangkat. Mon tèdung è compo' sampèyan ta' èsapora dhusa-dhusana, tapè sampèyan tèdung è pangajiyân, èsapora dhusa-dhusana. Amin, Allahumma. Encang sè tèdung, ontong ko' tèdung. Yâ, kèng jhâ' tèdung kabbhi, Bu. Mon pas tèdung kabbhi, engko' molèya. Dhâddhi, mon bâreng tèdung pangajiyân, dinah jhâ' jâgâ, Bu, nèser. Mon bisa, bherri' bhântal sarajâ. Kor nyeddhâ ongghuwân sapalang rèya, orèng ngajhi, nyeddhâ ngèdhing polè, ngèjhâ tenggur mercon, takerjhât ngèdhing polè. Èngghi, kalangkong, mon moghâ lanjhâng omor. Dhuli paju binè. Dhuli binè. Oh. Èngghi ta' napa, ana'na dhuli paju binè dhâggi'. Alhamdulillah, bi' dhâng jhâi. Moghâ-moghâ ta' teppa' ka laos. Kaulâ ghi' bhuru entar ka Sorbhâjâ, pangajiyân è Sorbhâjâ. Ngènom perrat ghi' bhuru, ènomè pas bâk peddhi, curiga tako' teppa' ka laos kaulâ. Pas teppa' ka laos, pas kento'an dâpa' ka roma dhâggi'. Jhâng bungana, Bu, Nya', mè' akento'an, Mas, teppa' ka laos, Dik. Pas teppa' ka Sendhâng, laos polè, jhung palangan polè, dhâggi'. Mon dâri bârnana kajâ curiga, tako' pas laos. Terros, ta' terros? Yâ, ta' terros, jhâ' ghi' ta' èmolaè. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu lem sèttong hadis, èriwayataghin dâri Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Min haqqil waladi 'ala walidihi salasatu asya'." Hak anak yang wajib dipenuhi oleh orang tuanya itu ada tiga perkara. Artinya, orèng seppo nèka wajib kaangghuy ngalastarèyaghin hak-hakka pottrana. Manabi rèng seppo ta' ngahakghin, ta' ngalastarèyaghin dâ' hak-hakka pottrana sè tello', dhusa rèng seppo ghânto. Ponapa hak rè ana' yang wajib dipenuhi oleh rèng seppona? Sè partama, ayyuhsina ismahu idza wulida. Wajib hak anak itu dipenuhi oleh orang tuanya apabila anak itu sudah lahir dari dunia ka'dinto, wajib ana' ghellâ' ka'dinto èparèngè nyama sè bhâghus. Sènga' bu'-embu' sè ampon ngandhung mangkèn otabâ sè para' ngandhungnga. Ghellâ' pon la marè berri' ijazah sareng Kè Hanan ghellâ'. "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Pol-pol lagi menang pangajiân, yâ. Yâ, kèng jhâ' bâca malolo sambi lon-kellon. Èbâca, "Rabbi la tadzarni fardan wa anta khairul warithin." Balakè bâri' kamar adâ', babinè' kamar budi. Makè la pol-pol ta' kèra ngandhung, Bu. Bâca, yâ, pas lon-kellon, insyaallah nèka jhudhu. Amin, Allahumma. Lah, nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, hak yang wajib dipenuhi oleh orang tua terhadap anaknya yang pertama adalah ayyuhsina ismahu idza wulida. Wajib orèng seppo ka'dinto kodhu memberikan nama yang terbaik, nama yang baik terhadap pottrana manabi ampon lahir. Sènga', Bu, nyama nèka jhâ' pas ngetrennaghi è zaman mangkèn, Bu. Samangkèn mon pas bâdâ orèng mènta nyama ka kaulâ, pas bi' kaulâ mon lakè' ènyamaè Abdullah, pas ta' karaddhu, ampon, Kè, jhâ' nyamaè Abdullah. Arapa, Pa'? Pas yâ Lok Dullah. Pas ta' karaddhu. Mon Abdurrahman, pas Durasman, Kèyaè. Abdurrahim, Brahim. Duh, pas ta' cocok mon nga' nèka. Padahal Rasulullah adhâbu, nama yang paling baik adalah nama yang berhubungan dengan namanya Allah otabâ Asmaul Husna. Abdullah, Abdurrahim, Abdurrahman, Anisur Rahman polè maso' kèrè. Dan itu nama yang baik, karena besok di hari kiamat, kaulâ sareng ajunan sadhâjâ itu akan dipanggil oleh Allah sesuai dengan nama yang ketika berada di dunia. Bân nama yang paling pertama yang dipanggil oleh Allah adalah nama yang berhubungan dengan Asmaul Husna, Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim. Mon Minto, Misnanto, Misnari, Misnadin, di-budi, Bu. Apa polè Minti jiyâ? Maka bâri' nyama sè bhâghus dhân-bâdhân. Dhâng-kadhâng orèng nèka terro kaulâ nyama diikuti dengan hari kelahirannya. Mon Salasa, panyamè Saladin. Rebbhu, Buwarto. Kemmis, Misto, Misdin, Misnari, Miskiyah. Kadhâng-kadhâng korang gaul ègaulaghi bân dengan bulan kelahirannya. Pak Januari, Januar pribadi. Februari, Febrianto. Maret, Marto. Mon binè', pas Marti. La satèya rèya aghâbây ana' samangkèn, omor 8 bulân dhâggi' marèna pasa'an rèya pas rembi', pas bâri' nyama gaul. Sapa nyamana ana'na, Bu? Arimbi Marina Pasha. Ma' gaul, Bu? Èngghi, Kèyaè. Ca' Madhurâ ègaulaghi, apa artèna rembi' marèna pasa'an? Papan takaè ongghu rèya. Iyâ, mon aghâbây ana' mon nyamar, Ibu, jhâ' aghâbây dhibi', atanya dâ' Kè Hannan rè. Arè ahli nyama. Masya Allah, du'a mustajab. Ghul takerjhât, akemmè entar ka jeddhing cè' pernah neng hotel. Arasan bi' Kèyaè Bahrul Ulum, du'anya Kè Hannan mènga mustajab. Mustajab, maka mon mènta ana', anu aghi dâ' Kè Hannan nèka mustajab. Nèka ghi' bhâlâ bi' dhân kaulâ, Bu, ghi' rèng sorang dârâ sèttong. Rèng seppona parè bi' dhân kaulâ, rèng seppo abdhina jhughân Ihsan, beliau jhughân Kè Ihsan, beliau kènto jhughân keturunan bhuju' Sabrah, keturunan bhuju' perrang sèttong dârâ, alhamdulillah, bisa dâ' ka'dinto, moghâ-moghâ barokah, amin, Allahumma. Kèng kacègghâ rajâ'ân kaulâ ghenthengan beliau. Nèka kacègghâ malolo. Kaulâ kèng mennang rajâ, dhâddhiyân rajâ. Nèka satoju' dâlâ nyertor ka bâbâ rèya. Bânnè kèng dâ' masossa sajâgâ kaulâ ghi' nèka. Korsèna teppa' kasalopot ngarana nèka. Arèya ta' anyabâ la ghellâ' rè, Bu. Arèya nyampè' ka bâbâ, mon pas rempa' palang nèka kaulâ nèka. Kaulâ kan mon acaramah sè jhelling korsè kaulâ. Toman acaramah dhân kaulâ aberri' korsè plastik, adâ palang rèya. Ta' èkennengngè panitia karè posang sanyarè. Èkennengngè enga' ka riwayat. Ambu ka restoran, pateppa' korsè plastik toju', 5 mennit rempa' pèssè korsèna, Bu. Ta' jâgâ bengkong sakè', jâgâ ling-jhelling orèng. Arèya kaulâ pas rempa' ngèdhing ka sampèyan nèko pas ka kapaè sote ngellèf polè rèya. Arèya pas palang rèya. Ongghu ta' nyabâ la ghellâ' rèya, bung-kembungan tabu' dâlâ kèpa' rè. Ngara kèng towa kèng panitia kalèro ngala' korsè ngara kèng. Ngara nyambu ros-koros ngaghi' buru Kè Bahrul Ulum. Mon Kè Bahrul Ulum nyaman toju' rèya. Arèya kangko rèya sossa sajâgâ rèya. Apa polè pas ngènom dâng jâir, pas rempa' ka bâbâ rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, ta' terros. Mon ta' èghâji, ngantoka kabbhi la ghellâ' rè. Ajâm la pra' kol 12 rè. Sè ngakemmèyan, Bu. Enga' jeddhing mola semma' nè. Dhâddhi, bherri' nyama sè bhâghus. Kalau nama yang bagus kan nama itu adalah doa. Nama itu adalah doa, kadhi Kiai Haji Bahrul Ulum, panèka seghârâna èlmo, tasèng èlmo, oh, èlmona bânnya'. Yâ, kadhâng pas nyama pas soblughân kamma, cangkol. Sapa nyamana? Jhârângan. Alo, mè' nyamè Jhârângan, Bu? Nyamana nèka Abdullah, Kiai. Mè' nyamè Jhârângan, sakè', durca', talem duwâ' polo lem bârâs. Pas nyamè Jhârângan, pas bârâs, nyaman. Sè sossa mon alakè. "Angkahtuka wa zawwajtuka mahtubata Fatimah binta Jhârângan." Adhu, pas nèser Fatimah, pas mènang Jhârângan. Sacarana polè pas nyama sapa? Nyama monyèt. Allah, pas nyama monyèt, sè nèser kiyaèna. Sampèyan kiyaèna monyèt ghi. Allah. Ontong ta' mondhukanna. "Yanan, sampèyan kiyaèna monyèt ghi?" "Èngghi." "Sampèyan sèra?" "Kaulâ pamanna monyèt." Adhu, nyaman. Nèka pakèna ketthang. Ngara kèng ta' tao artèna monyèt jâ apa ngara. Lha nèka nomer dua ponapa? Nomer dua kewajiban seorang orang tua terhadap anaknya adalah yang nomor dua ponapa? Ayyu'allimahu al-kitabata. Wajib èkaandi' orèng seppo kaangghuy ngalastarèyaghi hak-hakka ana' sè nomer dua, wajib orèng towa ghellâ' ka'dinto memberikan ilmu pengetahuan tentang ilmu Al-Qur'an. Wajib orèng towa ka'dinto ngajhâri ana' Al-Qur'an, Bu, sè partama. Al-Qur'an itu yang disebutkan oleh Rasulullah yang pertama adalah wajib ana' ka'dinto, orèng towa ngajhâri ana' tentang Al-Qur'an. Bâlâi Al-Qur'an. Adhâng-kadhâng rèng towa ka'dinto ta' telaten, tèngghi. Jhâ' nyamana kana' kènè' alif, ayib. Sot, cot. Pan tapok colong kakè, Cong. Ta' parghâ'ân, Bu, akhèrra ta' parghâ'ân, ta' parghâ'ân. Paè pamondhuk dâ' ka'dinto, masyaallah, dân kaulâ ghellâ' nèngalè visi dan misi Pondok Pesantren Al-Ihsani ka'dinto diwajibkan untuk menghafal Al-Qur'an satu juz. Nèka, napa polè ka'dinto santrè ka'dinto bisa menghafalkan Al-Qur'an 30 juz. Nèka yang bangga, yang bahagia nèka bukan cuman Kè Hanan, tapi orang tuanya besok ketika akan dibangkitkan oleh Allah dari alam kubur, akan diberi dua buah mahkota yang sangat indah. Satu mahkota dipasangkan oleh Allah terhadap bapaknya, satu mahkota dipasangkan oleh Allah terhadap ibunya apabila dia mempunyai anak yang menghafal Al-Qur'an. Mahkota ka'dinto sangat indah, mahkota ka'dinto sangat terang, èdhâbuwâghi lebih terang dengan sinar matahari. Mèlana mon nè' ana' torè pamondhuk nèng Al-Ihsani tidak akan rugi. Bahkan nèng Al-Ihsani ka'dinto bukan cuman Al-Qur'an yang dipelajari, bahkan kitab-kitab kuning. Ghellâ' ka'dinto èdhâbuwâghi wajib santrè ka'dinto bisa membaca kitab kuning dengan fasih. Insyaallah barokah. Amin. Allahumma. Mon dhâri ka'dinto, mon ajunan sibuk dengan atanèna, ajunan sibuk kalabân dhâghângnga, ajunan sibuk dengan kantornya, maka pasrahkanlah putra-putri Anda yang masih kecil di Madrasah Diniyah Al-Ihsani yang sudah ampon cokop omor, ngèrèng pamaso' nèng madrasah, nèng pondok pesantren putra dan putri Al-Ihsani. Bahkan dhâbuna Kè Hanan ka'dinto lengkap. Bukan cuman dipelajari tentang ilmu salaf, bahkan ka'dinto ada formal, mulai dari SD, SMP, SMA, moga-moga sampai perkuliahan. Amin. Allahumma. Sè nomer tello', ponapa kewajiban yang harus dipenuhi oleh orang tua terhadap anak? Ayyuzawwijahu idza adrakah. Wajib rèng towa ka'dinto mabinè ana', malakè ana', mon ana' ghânèka ampon nemmo judhuna. Sènga', Bu. Mon andi' ana' binè' pon la mangghi judhuwân, amangghi calon, pas ngoca' terro lakèya, dhuli malakè. Tako' enga' YouTube yang viral sekarang. Rèng binè' pas ngoca', "Engko' terro lakèya, engko' terro lakèya." Arè pas palang dhiyâ. Mon pas temmo ka engko' ta' èpakabin, dhi, Bu. Sènga' mon andi' ana' terro lakèya, dhuli palakèn, andi' ana' terro binèya, dhuli pabinè'in. Nèka bahaya, wajib sampèyan. Mon sampè' ana' terro alakèya, terro abinèya, ta' èpakabin sampèyan, naudzubillah, pa' ana' azina, sampèyan mellè dhusa dâjâ. Mon dhâri ka'dinto, mompong ajunan ka'dinto ana' ghi' kènè' torè pamondhuk neng Al-Ihsani, sehingga tidak terpengaruh dengan, napa ghellâ', pergaulan bebas, sehingga fokus dengan Al-Qur'an bân ilmu agama. Amin. Allahumma. Para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, tantona potra-potrè bhâdhân kaulâ sareng padâ ajunan sadhâjâ èpamondhuk neng madrasah, neng pondok pesantren putra dan putri Al-Ihsani dan Madrasah Diniyah Al-Ihsani, tentonya tujuan utama èngghi ka'dinto agar putra dan putri kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan barokah. Amin. Allahumma. Tujuannya ka'dinto, Kèyaè, èpamondhuka, mon sèttong marè èlang budhuna, marè alèm, nomer dua ilmu manfaat dan barokah. Parlo èkaonèngè, seseorang itu agar mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan barokah, nèka ta' ghâmpang, Bu. Dhâbuna Imam Syafi'i, mon terro ana' rèya ollè ilmu manfaat tor barokah ketika dia berada di pesantren ataupun di madrasah diniyah, maka syaratnya bâdâ pa'-empa'. Agar na' poto kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ketika menimba ilmu, mendapatkan ilmu yang bermanfaat, maka syaratnya bâdâ empa'. Imam Syafi'i adhâbu, "La tuhsalu ilmun nafi' illa bi arba'ati hisalin." Seseorang tidak akan mendapatkan ilmu yang bermanfaat kecuali dia melakukan empat perkara. Mon ta' bisa sala sèttong dâri empat perkara. Yang mana empat perkara tersebut dititikberatkan terhadap wali murid otabâ murid itu sendiri. Apa yang dititikberatkan yang pertama? Syarat yang pertama adalah sofaul qalbi. Orèng seppo daripada murid yang menimba ilmu di madrasah atau pondok pesantren Al-Ihsani, sè pertama wali murid kodhu bersè atèna. Dâremma sè bâso bersè atèna? Orèng wali murid ka'dinto jhâ' sampè' bâji'ân ka ana'na tatangghâ. Biarkan ana'na tatangghâ ka'dinto ta' mondhuk. Biarkan ana'na tatangghâ ka'dinto ta' sakola. Yang penting ana'na sampèyan bâdâ è pondok pesantren. Yang penting ana'na sampèyan bâdâ è madrasah. Ampon jhâ' rus-urusan ana'na orèng. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dalam Al-Qur'anul Karim, "Qul hal yastawiyal ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Perlu diketahuilah bahwasanya tidak akan sama orang yang mempunyai ilmu bân orèng sè ta' andi' ilmu. Mon ana'na sampèyan andi' ilmu, insyaallah akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ana'na orèng sè ta' andi' ilmu, ampon tidak akan manfaat dan barokah. Jhâ' jâgâyân ana'na orèng. Kadhâng-kadhâng pas nemmo ana'na orèng sè ta' la sakola, pas antèngan dâlâ, pas pettat antèngnga nga' dârèng dâjâ. Oh, bu' la mèra nga' rèng-ghârângan. Pas nompa' sepeda motor breng-brengan ka bârâ' ka tèmor, pas ngoca', "Sapa jâ buktan ko pas la tao, Lè'?" La ta' la sakola jâ nga' rèng-ghârângan. Breng-brengan ka bârâ' ka tèmor, pas dhâddhi apa? Pas dhâddhi apa? Ta' iyâ, buktan. Mon nangko' bâdâ kakè ta' bâdâ pondhuk, ta' iyâ. Ra' nèngkè ngettong malemma. Ètampèllaghi nèngkè ngettong, ta' iyâ. Dhâggi' mon lulus tang ana' nèng Al-Ihsani SMA, bingko èpakuliah Sorbhâjâ, buktan. Ya, alhamdulillah, S1, S2 Malang, S3 Jakarta, marè S3 S Tungtung, buktan. Ana'na dhibi' onjhu ka bârâ' ka tèmor, kèng ana'na tatangghâ ècèlèttaghi ka bârâ' ka tèmor. Sènga' itu yang bisa menyebabkan na' poto dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ tidak akan mendapat ilmu sè barokah manfaat. Santri yang berada di pesantren juga harus bersè atèna. Dengan cara apa dia harus bersè atèna? Kodhu khudu'il qalbi, kodhu andhâp asor, kodhu tawadhu', ta' sombong ketika kita berada di pesantren. Nèka rèngkèng-rèngkèng lastarè, sebbhudhâghi rèngkèng la. Ghi' bhunten. Nah, mungkin lastarè sebelum rèngkèng-rèngkèng, rèngkèng tong, rèngkèng dua, itu hanyalah sementara. Ghuru bhâdhân kaulâ Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki adhâbu, "Tsabatul ilmi bil mudzakarati wa barakatuhu bil khidmati wa naf'uhu bi ridha syekh." Orang itu akan mendapatkan ilmu dengan mudah apabila dia sering belajar dan sering membaca. Maka dia akan mendapat ilmu dan akan rèngkèng tong, rèngkèng dua, rèngkèng tello'. Namun tidak sampai di situ, wa barakatuhu bil khidmati. Ilmunya yang dia dapatkan biar barokah, kenapa? Akhidmah ka ghuruna, Bu. Akhidmah dâ' ka kèyaèna, asapowan, ngèssè aèng jeddhing. Itu yang kita dapatkan. Mon samangkèn bhunten, alhamdulillah, sandhâlla kèyaèna bâca malolo. Ma' bâca sandhâlla kèyaè, alhamdulillah, ngènjhâm kèyaè. Korang ajhâr, ngèn barokah, papan takaè, bânnè barokah, coma sandhâlla kèyaè, Cong. Sajjhâ' saran polè, pas kèng paona kèyaè onḍhu sè lobâr kabbhi karè cèt-pocèt, to. Kamma paona? Alhamdulillah, sobung itu, Kè. Mè' patadâ' barokah, gitu. Allah. Dhimèn Syaikhona Khalil. Syaikhona Khalil Al-Bangkalani, ka'dinto. È bâktona beliau ka'dinto nompa' dhukar. Beliau nompa' dhukar, ternyata jhârân sè ètompa' nèka cè' ghântengnga, cè' potèna. Akhèrra Syaikhona Khalil marèksanè, "Pa', ghântheng jhârânna, Pa'. Ngobângè kemma?" "Èngghi, Kèyaè, abdhina ngobângè Bima." Mèrèng jhârân dâri Bima, Syaikhona Khalil pas lonca'. "Malonca', Kèyaè?" "Èngghi, abdhina andi' ghuru è Bima bâkto mondhuk è Mekka, andi' jhârân nga' jhârân sampèyan. Tako' jhârân sampèyan nèka katoronan jhârân ghuru kaulâ." "Kèng tako' katoronan jhârân ghuru kaulâ," dhâbuna Syaikhona Khalil. Alonca'. Mon samangkèn bhunten, alhamdulillah, sè bilâng kèyaè. Sè pongsa bârâ' ka tèmor dâlla sèpèt ebbâna. La ka'dinto Syaikhona Kèyaè Haji Abdul Majid Tabatak. Beliau juga termasuk alumni Siwalan Panji Buduran. Beliau ka'dinto ketika lastarè amassa', dhâ'ârân ka'dinto lastarè amassa', beliau ka'dinto mamaso' dâlem kamar. Pas ternyata nasè' ghellâ' itu èkakan ajâm, èkakan ajâm. Akhèrra bân sakancana èparèng onèng, "Gus, Gus, nasè' èkakan ajâm, Gus." Pas kalowar Gus Kè Majid ka'dinto, pas takerjhât, sè ngakan dhâ'ârra beliau ka'dinto ternyata ajâmma kèyaè. Padâ, Bu. Abu, empon, empon. Empon tèghâl nèka ajâmma kèyaè, gitu ajâmma kèyaè. Tèghâl kaulâ adâ' ampon. Mon samangkèn, alhamdulillah, pas ngakan nasè' santè Sampang, pas èbelli bi' ajâmma kèyaè nè. Barokah rèya. Mompong bilâ polè rèya. Lah nèka, Bu. Nèka barokah itu bisa didapatkan dengan cara khidmah, akhidmah ka ghuru. Kèyaè Abbas Banyuwangi, dhimèn, è bâktona mondhuk neng Syekhona Khalil, beliau ètugasaken Syekhona Khalil èpakon asapowan è tanèyan kènto. Jhâ' sampè' kotor, Cong, èngghi ajâgâ Kè Abbas kènto. Satèyap bâdâ kolèng pao otabâ dâunna pao sè ghâggâr, sareng Kè Abbas kènto èpèlè sèttong per sèttong, sampè' sèttong bâkto ojhân dherres, angèn salta', sehingga bânnya' dâun sè ghâggâr. Nèka Kè Abbas kènto mèlè sèttong per sèttong dâunna pao kènto. Sampè' ètengalè sareng Syekhona Khalil, "Cong, sapa mandi jân-ojhân rè-malem?" "Abdhina Abbas," kènto. "Ma' mandi ojhân kakè, Cong?" "Èngghi abdhina sè pakon ajunan, kèng mèlè dâunna pao sè anu," kènto. Nèka, Bu, mon samangkèn, pas ojhân, ghâ' kodhu ojhân, rèsè, adâ' malèkkerrè kamra. Lha nèka, barokah itu kita dapatkan dengan cara khidmah. Wa naf'uhu biridho syekh, dan manfaatnya ilmu itu kita bisa beroleh dengan oleh ridhona ghuru. Parlo èkaonèngè, para rabu sè sanget abdhina molja'aghi, seseorang itu apabila mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang barokah, tentunya anak tersebut akan diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ghun coma ana' panèka yang akan diangkat derajatnya oleh Allah, orèng seppona jhughân akan diangkat derajatnya sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barokana ana' sè alèm, barokana ana' sè andi' èlmo, orèng seppona sanajjhân orèng tanè bhâkal èharomaghi sareng Allah, èparo'om bân Allah, èangka' derajatna sareng Allah, barokana ana' sè andi' èlmo. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah akan mengangkat derajatnya orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah akan mengangkat derajatnya orèng-orèng sè andi' èlmo. Bânnè ghun coma pottrana ajunan yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga orèng seppona jhughân mèlo barokana èangka' derajatna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhimèn bâdâ sèttong carèta. Bâdâ sèttong santrè alèm, cerdas, luar biasa. Dâna cerdas kènto, sampè' ghuruna kènto, masya Allah, ta'ajjub, ghetton dari kecerdasan yang dimiliki oleh santrè ghellâ' ka'dinto. Akhèrra sareng kèyaèna ghellâ' ka'dinto, polana mempunyai kecerdasan yang sangat luar biasa, arè patot mungkin èkèrèm ka Mekkah Al-Mukarramah untuk menimba ilmu di Mekkah Al-Mukarramah. Akhèrra èpamangkat dâ' Mekkah Al-Mukarramah sareng kèyaèna untuk menimba ilmu di Mekkah Al-Mukarramah. Ampon, sekian dapat berapa tahun di Mekkah Al-Mukarramah, kecerdasannya, ilmunya tambah bertambah, semangatnya juga sangat bertambah, sampè' orèng-orèng Mekkah, santrè-santrè Mekkah, èpakala jhughân bân santrè ka'dinto, dârâna alèm. Sampè' orèng Mekkah ka'dinto ta'ajjub ghetton, "Abu, arèya cè' alèm ongghu sampè' rèng Mekkah èpakala. Arè pastè ana'na orèng alèm kèya rèya. Bapa'na rèya alèm, andi' pondhuk rajâ, mon bisa waliyullah rèya bapa'na rèya. Luar biasa." Akhèrra orèng Mekkah nèka andi' rencana, "Ayo, dâ' remma jhâ' sakènga abâ'na, ayo, pamangkat ka Mekkah secara gratis. Kèng tabarrukan pola lè barokana, arè pastè orèng rajâ kèya. Ayo tabarrukan pola ma' pola, ayo dhâddhi imam è dinna', taka' sakalèyan, ayo kita bermakmum pola lè barokana, pola engko' bân na' poto engko' bân kabbhi rèya ollè barokana, jhâ' ana'na lè spesial, alèm luar biasa." Ampon, ngèbâghi sorat sareng ulama Mekkah, pas èkèrèm ka ana'na kaangghuy berangkat dâ' ka Indonesia bân abhâkta abâ'na dâ' ka Mekkah Al-Mukarramah. Singkat cerita, sampon ana' ghellâ' ka'dinto dâpa' ka Indonesia, pas apangghi èsarè ana' rèng seppo ghellâ' ka'dinto è compo' sobung, Pak. Bu, kamma bapa' èsarè ka sabâ teppa' ngarè' padi. Teppa' ka rèng tanè. Padahal sangkana rèng Mekkah nèko andi' pondhuk rajâ, santrè kèyaè rajâ, waliyullah. Teppa' ka rèng tanè, rèng Bungkaladhân. Ampon, pas ampon maso', ampon dâpa' ka compo', pas adhâbu sè ana', "Pa', abdhina èotos sareng kèyaè ulama Mekkah ka'dinto, Pa'." "Apa, Cong?" "Èngghi ajunan ka'dinto èpakon mangkat ka Mekkah." "Ghâbây apa, Cong?" "Èngghi èpakon ngimamè neng Mekkah taka' sakalèyan," ka'dinto. Pas cengngeng bapa', "Apa, Cong? Mon pas engko' dhâddhi imam, Cong, buru kabbhi ma'mum, Cong." Anapa, Pa'? Bapa' ta' toduna bhâjâng, Na'. Bapa' ta' toman jâng-bhâjâng, Co'. Mon pas dhâddhi imam salbut, Co'. Bhunten, Pa'. Ontong ajunan andi' ana' abdhina èpasakola neng Madrasah Al-Ihsani ghâto, neng Pondok Pesantren Al-Ihsani, bân bisa melanjutkan di Arab Saudi ghâto, Pa'. Torè, Pa', èajhârina, Pa', èlmo solat. Dâ' remma, Cong? Èngghi manjheng ghâllu, Pa'. Nangghing manjheng nèka sossa samanjheng nèka. Wah, alhamdulillah bisa, sossa sojuwâ polè. Manjheng. Marè manjheng dâ' emma, ghi' adhep ka bârâ'. Adhep ka emma nèko nèka, mè' pas posang nè. Nah, adhep lao'. Bânnè ka bârâ' nèka. Jhâ' pas lèng-lèng kaulâ ghi' buru, Pa', ghânto, Pa', ghi' buru Sorbhâjâ posang sakalè. Adhep ka bârâ', Pa', adhep kiblat. Pas dâ' remma, Cong? Takbir, Pa'. Dâ' remma carana takbir? Khilaful ulama, sonnat takbir berdua, Pa'. Carana sèttong, angka' setinggi bahu. Allahu Akbar. Nomor dua, ka bâbâna sakonè'. Allahu Akbar. Kan bâdâ orèng sè sengka sè ongghâ ka attas. Allahu Akbar. Ngala' sè nomor dua. Mon langkong rèng binè', jhâ' pas tas-ngattas ghâllu. Allahu Akbar. Pas ta' ngangghuy Rexona, adâ' nèser tatangghâna. Jhâ' tas-ngattas, Bu, ngala' sè biyasa bi. Allahu Akbar. Nyabâ' tanang nèka khilaful ulama, jhâ' rèng mondhuk Mekka, anang andi' khilaful ulama. Andi' perbedaan, ada enam perbedaan, ya, Pa'. Dâ' remma, Cong? Menurut Imam Syafi'i beda, Imam Malik beda, Imam Ahmad bin Hambal beda. Èngghi bi' Albani jhughân beda. Dâ' remma, Cong? Ya, Imam Syafi'i nèka, Pa', mon nyabâ' tanang nèka marè takbir, sabâ' è bâbâna dâdâ, è attassa bujel. Allahu Akbar. Nomor dua, Imam Syafi'i nèka, Pa', sabâ' neng atèna. Allahu Akbar. Nah, sabiyasa mon sabâ' ka atèna nèka, mon Jum'adhân pas sella' baru èangghuy. Allahu Akbar. Nah, sella' la ta' ghunana. Nomor tello' rè, Pa', menurut Imam Malik. Imam Malik nèka, Pa', bâli è attassa bujel sakonè'. Allahu Akbar. Ka bâbâna sakonè' dâri ghibur. Imam Malik dua, Pa', ghi' kanto ngonjhur, tosa sandhâghep. Allahu Akbar. Imam Malik, ghi' tako' pas Jum'adhân pas bâdâ orèng abhâjâng. Allahu Akbar. Bânnè sessat, Pa'. Nèka noro' Imam Malik. Mangkana pangajhi. Sè nomer empa', nomer lèma', ghi' ka'dinto menurut Imam Ahmad bin Hambal otabâ Imam Abu Hanifah, ghi' ka'dinto nyabâ' tanang pas è bâbâna bujel sakonè', perhatikan sakonè', jhâ' nya'-bânnya'. Mangkana andi' ana' pamondhuk neng Al-Ihsani, alhamdulillah. Nèka insyaallah Kè Hanan akan mencetuskan sampon Al-Ihsani akan dikirim ke Timur Tengah. Amin, Allahumma. Ya, kèng biaya dhibi'. Sampon ajhâbâ tangan. Imam Syafi'i pon, Pa', sabiyasa bhâi. Bâbâna dâdâ è attas bujel. Imam Syafi'i. Terros maca apa, Cong? Iyâ, maca Fatihah, Pa'. Dâmma Fatihah jhâ' bapa' ta' abhâjâng, Cong. Yâ, ajhâri. Ontong andi' ana' mondhuk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ma' nyaman sor kakè, Cong. Iyâ, mondhuk Mekka apa ngasodes? Iyâ, dâmma. Akhir pra' samènggu Fatihah, jhâ' ta' toman jâng-bhâjâng. Alhamdulillah, samènggu lulus Fatihah. Fasih. Enga' anang ghibur sowarana. Marè sorat Fatihah, marè Fatihah apa, Cong? Maca sorat, Pa'. Sorat apa, Cong? Èngghi sorat, Pa'. Sasonnat. Apa, rè? Sasonnat, Cong, maca sorat, dhâbunèpon Rasulullah, jhâ' jâng-lanjhâng, jhâ' dâ'-pendâ'. Dhimèn bâdâ sahabat asmanèpon Sayyidina Mu'adz bin Jabal, è bâkto ngimami neng Masjid Quba, nèka mon ngala' sorat cè' saojhângnga, cè' lanjhângnga. Akhèrra embu'-embu' sè pong-rèmpong to'ot sè ngrènyèng kabbhi, pas protes, "Abit ghâllu. Arèya dhâggi' mon pas enga' rèya terros, adâ' essèna masjid. Kong-langkong rèng sendhâng dhâjâ, ghân satèya lè-karèna dimma tarawiyân sè palèng ceppet." Maghellâ' jiyâ. Lè-karèna satèya. Dimma kana' saparèntè, dimma, wah, masjid rowa. Abâ' kana' kèng bâdâ kolegghâ, lè jiyâ salpa'. Mon dissa ceppet kèng dâ' kolegghâ, jiyâ coba sè bâdâ kolegghâ jiyâ. Coba sè bâdâ kolegghâ. Pas takbir imam. Allahu Akbar. Macem lopot dhiyâ. Kè' pèna ta' takbir, rè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhu, lopot kèya ongghu. Waladdallin. Bellis. Amin. Mala lopot. Apa sè ngakemmèyan, Bu? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Billahi ta' bâjâ napa ollè ngono. Empa Yasin tello kalè rèya. Alpo' to'ot rèya. Dinah makè dâ' kaulâ, ghâ. Ngallè ka sabellâ rèya. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Adhu, palang songkaran polè rèya. Arè lo' neng ngangghuy koca' helm rèya. Mompa kadhung labu ghâghâr otak rèya. Nèser bu'-embu' rè somor sabidhâk rè to'ot nyo-ronyo kabbhi. Mompa noro' sè ceppet pas dâremma sabâjângnga, Bu. Allahu Akbar, ente' kèyaè. Allahu liman hamidah. Adhu, kèyaè la marè pagghun. Dhân kaulâ sarannaghi, kaulâ andi' pangajiân bu-ibu, è compo' nèka lepo seppo, lepo ngrembong. Dhâddhi mon la jâgâ dhi pangajiân nèka laju ngajhi seppona nèka to'ot ghi sampèyan mon majâng tarawih, mon bisa ngambi korsè. Dâremma ca'na bhâjâng, nyaman dâ' lakona, Bu. Dâremma toju' korsè toju' polè. La contona toju', sossa sè jâgâ polè rèya. Ngala' korsè. Mayu mon satèya, ra. Paceppet imam, mayu dâ' lakona rèya. Allahu Akbar, takbir padâ kèya. Roko', sami Allahu Akbar, mayu mon satèya. Sami Allahu liman hamidah. Sojud, tambâi sakonè'. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Mayu makè 20 raka'at mon satèya. Dâ' lakona rèya. Yâ, sè pas dât-ngodât, yâ, engko' nèbâghi korsè, sè kèbâ korsè sakalè mon sè dâ-ngodâ. Pas imam korsèyan sakalè dâggi'. Khusus seppo ngrembong, ghi. La pas ngèbâ korsè kabbhi. Kèng jhâ' ngèbâ korsè ngarè, dâggi' sowas jâgâ dâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhèrra, pas èterrossaghi ghi jâgâ polè, nèng contona manjheng nèka. Ghini, ghi dhâddhi kèyaè, toron ongghâ, toron ongghâ, kèng pas tabu' ta' lem nè-kènè' nèka. 120 kilo. Maca sorat. Dhâbunèpon Rasulullah, sorat sè ta' lanjhâng, sè ta' patè mendhâ', "Sabbihisma rabbikal a'la." "Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa." Terros sampè' marè. Akhèrra, sorat nèka sè palèng cocok untuk è Mekkah, ta' lanjhâng, ta' pendhâ'. Tapè mon ka Madhurâ lanjhâng ghâllu. Kaulâ toman ngèmè Jum'adhân, jhâ' la biyasa mon Jum'adhân ghâto "Sabbihisma rabbikal a'la" bân "Hal ataka haditsul ghasyiyah." "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," marè wirid pas palèman, pas nyambâ' bân jemaah. Ngangghuy abherri'na pèssè. Saporana, Kèyaè. Napa polè rèya? Lanjhâng ghâllu sorat ghi', Bro. Jhâ' dengan sabbih lanjhâng ghâllu jhâ' Rasulullah, èngghi abdhina andi' panyakèt vertigo, Kèyaè. Dheng-maghândheng, apa vertigo? Mon pas manjheng bit-abit ghâllu ampon robbhu ta' ètemmo orèng. Adhu, la palang dhi' jemaah ngarèya. Mon pas andi' 10 robbhu kabbhi ta' la palang rè. Iyâ la ngallè kèyaè, Bu, ngarèya la kèyaè, Bu. Èsoro dâ' iyâ, èsoro aghi sakalè. Akhèrra dâ' Jum'at polè, maca Qul ya ayyuhal kafirun bân Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Marè, mandhâr è ambuna polè. Jhâ' loros. Ènjhâng ghulâ. Iyâ mon kakè nyaman. Kèng abâ' rèya. Bâ ètemmo makmum sè laèn. Ara kèyaè kèng ta' apal sorat sè laèn, yâ. La ta' matè-matè bi' Qul hu malolo. Bânnè dâ' iyâ, Pa'. Andi' panyakèt vertigo, ro. Bellis ghi' makè kèyaèna. Sala dhi kèyaè nèka. Lanjhâng sala, pendhâ' sala. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya, "Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi akhrajal mar'a." Marè apal, samènggu kèya, pas siap diberangkatkan ka kota Mekkah Al-Mukarramah. Pon, rèng Mekkah ka'dinto penasaran. Èsangghu bapa'na nèka kèyaè rajâ, èsangghu bapa'na nèka waliullah, padâ penasaran kabbhi. Setelah kapal nèka nyandher dâ' ka pelabuhan Jeddah, orèng Mekkah padâ nèntè' kabbhi untuk menyambut kedatangannya. Samponna dâpa' toron dâri kapal, pas atuwat sèttong arè. Allahu Akbar! Wali ongghu mon rèya. Nyambit, Ma', tao jhâ' bâli, kocèna la mèrèng, jo. Jhâ' ta' tomanjhâng bhâjâng, partama kalè ghuy koca, la lè mèrèng. Polana ana' orèng alim, koca mèrèng, koca bâli. Orèng sendhâng tar imtihanan, pas rèng mèrèng kocèna palèng andi' otang, ra. Nèka, Bu, orèng andi' ana' alim, èmoljâ'aghi makè bapa', koca mèrèng, pa'-papan takaè, koca bâli. Ampon koca bâli, ayo, asalliman, asalliman, arè bâli ongghu rèya barokah. Sallim, barokah. Lik-bâlik, lik-bâlik. Mè' Mekkah nèka katok-tok, katok-tok. Allahu Akbar. Waduh, Allahu Akbar. Arè bâli ongghu. Apa? Bâu napa? Kalambhi pangarè'an samènggu ta' èkombhângè ka Mekkah. Èkoca' bâli, Bu. Mon sampèyan jhâ' cem-macem, pas tok-tok, arè parèng kalambhi pangarè'an, rèya. Nèka, masyaallah, sampon dâpa'. Ngèrèng, Kè, ngèrèng, Kè. Mangkat, mangkat dâpa'. Mè' dâ'âri kennyang-kennyang, pas dâpa' ka adzan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tibalah waktu yang ditunggu-tunggu. Ngèrèng, Kè. Ngèrèng ajunan dhâddhi imam sesuai dengan rencana kita. Ampon, jhâlân dhi' ana' rèng alim, èajhâri kabbhi, bhâjâng la siap kabbhi. Pas langsung, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah." Sonnat, imam sebelum melaksanakan sholat dimulai, ajhâling ka kanan, sonnat, ajhâling ka kacèr, sonnat, tako' makmum buru kabbhi. Jhelling, tako' makmum jhâ' ngodâ pa wa-towa. Mon wa-towa sè ta' santa', mon dâ-ngodâ pasanta'an sakonè'. Jhelling, sonnat. Tako' bâdâ sop sè ta' loros. Pon la siap. Allahu Akbar. Ibu dinangis makmum. Allah. Oso' ongghu kèyaè rèya, takbir cè' pèdhâ. Nangis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nangès kabbhi budi buru, ya, ya, mala suwana. Ta' lopot engko' nyarè imam rèya. Sè adâ' apellowan, Pak, cengngeng, sorat èkaloppaè. Jhârèngan sorat pajhât lanjhângnga kacong rèya, sabbhihis apa rèya, mbah, terrossaghi sajân salbut, dhi. Cengngeng, è budi ghânto sajân rammè. Allah, sè maca sorat abit, arè palèng ètemmo sè è budi sabhâjâng ta' hoso' ka kabbhi. Bânnè ta' hoso', Pak, sorat èkaloppaè, Pak. Sè pas sabbhihis, dulu mello' ka kabbhi, è budi sajân nangès, sajân sanya. Aduh, adâ' remma rèya, temmo kabbhi ngrasa bhâjâng ta' hoso' rèya. Akhirnya la ngarennyeng bettessa pas ngoca', "Lobâr, lobâr, bhâjâng lobâr." Waduh, waduh, budi Allah, ya sampè' bhâjâng èlobârraghi dâri bâli ongghu. Ètemmo è budi sabhâjâng ta' hoso', bânnè sorat èkaloppaè, Pak. Orèng senneng dâjâ, cem-macem, "Waladdallin. Amin." Pas cekka', pas nyambit makmumma. Arè palèng sorat èkaloppaè, rè. Lha nèka barokana andi' ana' èpamondhuk, makè bapa' teppa' papan takaè. Èkoca' rèng wali, Bu. Bânnè kèng wali nèka, wali murid. Ternyata, apa kelebihan orang tuanya ka'dinto, padahal teppa' ka rèng towa tanè. Ko' andi' monyè ana' yang alim, masya Allah, luar biasa. Ternyata andi' duwâ' kaistiqoma'an rèng towa ghellâ', Bu. Rèng tanè kèng atèna rajâ. Mon bâdâ kèyaè, bâdâ ulama, lebur. Mon bâdâ kèyaè nyandher, asalèman ka kèyaè lik-bâlik dâlâ rèso kabbhi kèyaèna. Dhâbuna Habib Abu Bakar Al-Muhdhor, "Tanang sè lè-parè' dâlâ rèso kabbhi, salèman dâ' essèna." Kadhâng bâ' ghenna' bân aku mènta barokah aèng ghâto kèyaè, nyaman, mon sakalèyan dâggu mandhâr tarkana polè. Mènta barokah dâ' apa-apa. Nèka bhunten mènta barokah, pas bâdâ essèna. Dâ' emma, asalèman dâ' Kè Hannan, mè' ta' posang imtihanan. Dân kaulâ mèlèng nèngalè Facebook Kè Hannan, ayo na' ca-kanca sè lèng-mellèng, omong imtihanan, mayu dhuli paènga' ka ghuruna. Sènga', Bu. Kaulâ bân sampèyan nèka moghâ-moghâ sareng Kè Hannan Kè Ihsan dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sènga', jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan pegghâ' bân ghuru ghârâ-ghârâ dhunnya. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan nèka pegghâ' bân ghuru ghârâ-ghârâ harta, kesibukan apapun sampèyan, tapè kèngèng sataon sakalè imtihanan torè, Bu, hadirraghi, Bu. Mangkèn sampèyan nèka ta' nyombhâng, kèng hadir bâriyâ, kèng jhâ' nya'-bânnya' jhâjhân. Nyombhâng ta' nyombhâng, jhâjhân dâ' bânnya'. Akemmè dâlâ 10 kalè, dâlâ la sèng kabbhi jhâddhing. Masyaallah. Yâ ontong, Na', torè nga' bhâi, Na'. Kènton polè jhâ' kaloppaè. Terop, tangghung ko', dâ' iyâ roh, alumni Pangko. Terop, tangghung ko', sèttonga sabâlâ Sorbhâjâ. Oh, salon, tangghung ko'. Sabâlâ Jakarta, pangghung, tangghung ko'. Salèma kèyaè jhâ' kaloppaè. Terop tangghung kabbhi. Mè' ta' posang Kè Hanan, ghellâ' kènto sampè' 8 juta, mangkèn toron 4 juta. Nèser kèyaèna, Bu. Nèka sabhunga pottrana sampèyan, bânnè pottrana Kè Hanan sabhunga. Betul? Èngghi, masa' pas kèyaèna tekkor 4 juta? Mara jhâ' ra-sara ghâllu apa? Dhâggi' sè maso' naraka. Abdhina kèyaè, santrèna ajunan kèyaè. Abbhu. Pas dâlâ apa? Nah, jangan wangowe. Terros ta' terros? Kana' bâdâ sèttong hadis riwayataghi Imam Baihaqi, an Jabir radhiyallahu ta'ala anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yuqalu lil alim, utsbut hatta tasyfa'a lin nasi bima ahsanta adabahum." Besok para kiai, para ustad, para guru ngaji, ketika semua orang sibuk keburu sè maso' sowarghâ, ketika semua orang-orang yang tidak mempunyai santri, tidak mempunyai murid, keburu kabbhi sè maso' sowarghâ. Tapi para kiai, Kiai Ihsan, almarhum Kiai Abdul Hannan, Kiai Mas'ud, bân guru-guru kaulâ sareng ajunan sadhâjâ, bi' Allah èaddhângnga bâng-labângnga sowarghâ. Utsbut, wa yuqalu lil alim, Allah adhâbu dâ' orèng alim, dâ' kiai, ustad, "Utsbut, neng-enneng kiai, neng-enneng ustad, jhâ' andi' kaburu sè maso' sowarghâ. Hatta tasyfa'a lin nasi ma ahsanta adabahum." Sehingga ajunan aberri' syafaat, aberri' pertolongan dâ' santrè-santrè sampèyan lambâ' bâktona mondhuk neng Al-Ihsani. Sè asakola neng Al-Ihsani, tako' tabâlâccar maso' naraka, kiai. Berri' syafaat ka kabbhi, kiai. Nèka, Bu, nèser Kè Hannan, Bu. Salaèn dhunnya èparèpot tekkor 4 juta. È sowarghâ ta' pakaburu maso' sowarghâ. Mèkkèrè sampèyan, nè. Nèka, Kè Hannan nyellè' naraka, tako' bâdâ santrè Al-Ihsani maso' naraka. Pas atowa, "Abdhina, kiai, santrèna ajunan, mondhuk 10 taon. Allah, tang santrè, arè mon intihanan dâ'-adâ', nyombhâng bânnya', kèng taleccèr, ngarakèna andi' sala apa? Malaèkat, malaèkat, tolong malaèkat, tolong èangkès maso' sowarghâ. Amin, Allahumma." Bâdâ polè, "Abdhina jhughân santrèna ajunan, Kè Hannan. Abdhina bânnè ghun 10 taon, 11 taon, jhughân bânnya'an, Kè Hannan. Tolong, Kè Hannan, tolong." Ètegghu, papan takaè. Imtihanan ta' toman dâpa', molè ambu, ta' toman nyabis sama sakalè. Cellettaghi malaèkat, cellettaghi. Cellettaghi, Pa'. Nèka sè èkatako' bân sampèyan, tako' ta' èako santrèna paghi'. Gara-gara santrè ta' semma' sareng ghuru, paghi' ta' èako santrèna. Na'udzu. Ta'alluq, hubungan antara ghuru sareng morèd harus sambung. Tekka' lèbât telpon, "Saè, Kèyaè, èngghi saè, bâdâ dimma kakè?" "Bâdâ Jakarta, nèka sakonè' 2 juta." Dâ' iyâ, roh. Abbâ. La, karna mon embu'-embu' urusan sedekah. Ta' enga' pa'-bapa' sako'-songko' nyamangko' roko'an, roh. Yâ, mon embu'-embu', mon pas bâdâ rèng mènta mal amal, mal amal pas imtihanan. Saporana, dâ' orèng, ah. Yo. Can sè neggu' emma, sampèyan sèra, jhâlângkong, oh, patot. Dhâdhâng-kadhâng saporana, tad, dâ' sè kènè'. Aduh. Mon 2 juta, aduh. Sènga', Bu, palambâ', mon terro andi' ana', andi' ilmu manfaat, tor barokah, cerrè'-cerrè'. Cerrè' nèka bahaya, carèng Arab bakhil. Bakhil. Al-bakhilu ba'idun minallahi wa ba'idun minan nasi, wa ba'idun minal jannati wa qaribun minan nar. Dhinèng orèng sè, oh, kompak, Bu, Embu'. Pa'-bapa' dâ' sajâ sakalè. Orèng sè cerrè' nèka èkajâuwin sareng Allah, èkajâuwin sareng manossana, èkajâuwin sareng sowarghâ, artèna ta' kèra maso' sowarghâ. Wa qaribun minan nar, èkasennengngè neraka. Wasyakhi, orèng sè lambâ', qaribun minallahi wa qaribun minan nasi wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Orèng sè lambâ' bân imtihanan 2 juta, 3 juta sampè' kèyaèna andi' otang. Dâ' iyâ, roh. Arèya paghi' èkalèburin sareng Allah, èkalèburin sareng kèyaèna. Amin, Allahumma. Sampèyan mon lebur, ètanya'aghi, pas nyombang 10 juta. Pas tanya, "Ana'na sampèyan sèra nyamana?" "Abdurrahman." Makè ta' parlo ètanya'aghi bi' Kè Hanan. "Kamma Durrahman kana'?" Rè. Durrahim, billahi ta' èsebbhuttaghi sakalè. Sè cerrè' ngemmang. Sarè Durrahman kana', kakè, Cong, anu, "Adhu, Cong, nya' nasè', Cong." Mon Durrahim, can Durrahim, kok mènta èpanggil, "Papa'an ta' kaè, Papa'an." Ah, panggilâ nang orèng sè cerrèng rè. Enten, pas jhudhuwi dhâ-iro. Iyâ, makè ta' 10 juta, bânnya', 5 juta dhâ-iro. Ta' posan nèka pon Kè Hanan nèka duwâghi kèman dâ' tingkat, eh. Arè mon ta' bânnè alumni bân wali murid, ta' kè mustahil, Bu, bisa tingkat, Bu. Moghâ-moghâ kakompakan wali murid èpalancar rejekkèna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Bisa ngalestarèyaghi niyatta pangasuh untuk meningkatkan asrama. Anapa asrama sakola'an gitu? Sakola'an gitu, termasuk asrama cèpon Kè Hanan gitu, dibangun secara darurat. Buh, napa bâdâ bangunan darurat, ca'na kaulâ? Ètanya'aghi, kènè dâ' dâdâna. Jârèya kan wali murid, cè' cerrèng. Bapa' engko' dhâ-iro, semmèn setrek, cè'. Dhâ-iro, ta' adâ' darurat, langsung bangun. Amin, Allahumma. Udah, Pak, kemari, Bu, hibur, Bu. Lè, kalau pai. Bâ'na, Bu? Ah, iyâ, mon bu-embu. Lha, bâ' kamma? Bu, pahala tao. Pahala tanya, "Dâmma pangajiân malem, ah?" "Adhu, lebur. Loco dâlem cakemmi." "Apa sè èbahas?" "Bu, pahala tao." Iyâ. Sè ètanya'aghi, "Dâ' bâ' kamma?" Neng-enneng kakabbhi. "Dâ' bâ' ka roma?" "Tao sè èbahas, ella loco." Lha, kondang sokkor apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâ' nèka, palambâ', al-bakhilu, orèng cerrè' nèka adâ' kancana, Bu. Lha cerrè' ka'dinto, mon èrot-torot, èrot-torot, ongghâ predikat sè nomer duwâ', nyamana sukhun. Sukhun nèka cèpon rèng Madhurâ, krèkèt, krèk. Bâdâ ghânto orèng krèkèt? Adâ'. Dâ' bidhâna. Jhâ' nyamana padâ. Èbellighâ krèkèt, dinna' krèkèt kèya, iyâ padâ. Krèkèt nèka korbhina cerrè'. Apa krèkèt? Mon cerrè', èman sè sombhâng ka masjid, ka madrasah, arè èman rèng cerrè'. Pon la biyasa nèka. Mon krèkèt sara'an polè. Bânnè ghun èman sè bâgi madrasah, sè èkakana dhibi' jhung èmanan. Sè krèkèt, la ta' tè-matè bân tahu tempe bân arè. Bânnè kèng ta' andi' Innova mon mobil roma mentèrèng kèng jhuwâ' tempe. Bânnè kèng asam urat, bânnè kèng cerrè' krèk. Kompak. Sè krèkèt. Kèng sampèyan mon pas entar ka rèng nyandhâ' rèng sakè' ka Bhângkalan, abâreng rèng krèkèt. Tekor 10 kalè sampèyan, Bu. Abâreng rèng krèkèt nompa' mobil Innova atau nompa' mobil Carry, pas nyandhâ' ka Bhângkalan, pas bâdâ bârung ambu, lapar, abâreng bi' sè krèkèt. Sè krèkèt modheng magendheng, saporana, engko' ghi' jhuwâ kemmè. Jhâ' dântè'. Abit sè dâteng jâ. Ontong mè' bâdâ salambâ' èbhâjârraghi, pas dâteng sè krèkèt, "Bârâmpa, Bu?" "La marè bhâjâr." "Eh, sakalangkong." Oh, sè krèkèt papan takaè. Ontong nè ngèttong. Mon pas nèng buwâ' 10 tèla tèga songay, kè, Cong. Anèka, Bu, rèng krèkèt èman. Sè kakana dhibi', èman. Krèkèt, mon èrot-torot, èrot-torot, ongghâ sajân rajâ. Apa? Hasad. Hasud. Apa hasud? Sakè' atè, mon bâdâ tatangghâ andi' rejekkè dâri Allah. Oh, bâbârâ'. Jhubârâ' abângon roma mentèrèng. Buk. Mèngghil molat. Tabu' kembung. Iyâ, jhâ' jhâ' ngètang tabu'. Iyâ, mon kembung, ya kembung, rè. Sambi apècèt, dhu, Bu. Terros, ta' terros? Terros, ta' terros? Jhâ' terros malolo, satengnga sèttong, rè. Akhèrra ghellâ' sè dâri roma, la marè roma, pas mellè mobil Carry. Taka hajhât mellè mobil Carry, adâ' pas la bâbârâ ngamar ma' sakè' Bhângkalan. La malembung kennèng panyakèt liver. Pas andi' Carry noro' tatangghâna rèng pèlak, "Ayo, la labât, wa', jhubârâ', wa', cang-cang panyakèt liver sakè', ayo mangkat." Mangkat. Pas nyandhâ', "Sakè' apa, Bu' Towan?" "Tao." "Yâ la moso dâteng." "Sakè' apa?" "Liver." "Liver?" "Iyâ." "Yâ enjâ', wa', tang tatangghâ, wa', matè lè tello arè." "Yâ, jhân sat, jhân, pas jhân, matè." Sampèyan mon nyandhâ orèng, mon sakè' liver, bu' du'aaghi, mandhâr dhuli bârâs sè buktowan, yâ. Pas kor-takot, wa' la matè sangghârâ towa. Yâ, sajân bârâs, ta', Bu'? Akhèrra, napa apa kakè? Napa cirina? Yâ, alhamdulillah, tamang ana' mellè Innova. Innova? Matè. Nèka, orèng èrè ceppet matè. Empon, sampèyan nikmat yang diberikan oleh Allah, torè rasakan, nikmati. Urusan rejekkè nèka èator sareng Allah. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jadi semuanya yang hewan-hewan, manossa-manossa sè malata è bhumè kita, nèka pon èator rejekkèna sareng Allah Subhanahu. Pa' la sampèyan ajhuwâl rojhâk, mon la kocèk rojhâk rèya, la jhâ' ajhellingan bi' orèng sè ajhuwâlân emmas. Empon, nè'mat dâri Allah rasakan, dhimèn bâdâ carèta. Bâdâ orèng kènto la kaka' alè' alako sorbhâjâ. Sè kaka' ka'dinto soghi, sè alè' mèskèn, padahal ghâlluwân alè' kènto sè bâdâ sorbhâjâ. Akhèrra sè alè' nyamana alè' kan tettep bâdâ èrè. Katowan. Kakè ghi' ta' ghi' buru bâdâ sorbhâjâ. Iyâ arapa, Lè'? Iyâ enjâ' kakè bisa kellar hajji, bisa mellè tana, bisa bângon è roma. Bu ta' abidhâna engko', engko' pagghun andi' beca, rè. Iyâ, nè'mat dâri Allah, Lè'. Iyâ, polana andi' mal-amalan. Iyâ, alhamdulillah, engko' nyabis dâ' dâlemma Kè Hannan, sendhâng dâjâ. Terros èberri' jimat bi' Kè Hannan, pacè' mandina engko', Lè'. Iyâ, alhamdulillah, tang wal-juwal pas rammè. Mayu arapa, engko' aterraghi katowan. È dimma sendhâng dâjâ? Iyâ, ngèbâ cabisan jhâ' anu malolo. Iyâ, enjâ' yâ, siap. Empon yâ aterraghi dâ' kènto, dâ' Kè Hannan. Kènto nyabis kènto, Kèyaè. Apa? Nèka alè' terros soghiyâ jhughân ka abdhina. Alako apa? Alako beca' sorbhâjâ. Palang lako beca'. Terros soghi, iyâ nyamana bâdâ tamoy ngèbâ jimat bi' Kè Hannan. Ghi' pèna. Ghi pon, pakattèng nèng sèttong sè beca' ghi. Insyaallah rammè beca'na sampèyan dhika. Wah, bhuru. Rèng lambâ' adâ' Suramadu. Pan marè sobbhu, buk-buk, anu nèng napa? Sadhâl. Ghârus, ghârus, ghârus. Akattèng sè jimat. Pas bâdâ katowan. "Ca', ca', ca', alhamdulillah, abâ' lempong asloghu mik." Kamma? Joyo-boyo, matè. Ongkosan 30.000. Yâ ontong. Ghu-lagghu, satengnga olahraga. Yèngkol. Mengngel molat. Dâpa' ka Joyoboyo, toron. Anyabâ ghi' ta' marè, bâdâ ngono polè. Jimat mandhi rè. Ca', ca', ca'. Palang mandhi ongghu jimat, yâ. Sajâ'ân polè, tos 50 kilo. Pas jung-brujun bi' rèng-bhârâng. Kamma? Ka pèra' polè, matè. Ollè pertengahan perjalanan, pas mengngè molat polè jung sarang, ngik, nelpon kakang, Ka'. Apa, Lè'? Mandhi ghâllu jimat Kè Hannan, deh. Pola jhâ' entara polè mènta marduwâ'ân bhâi. Arè mon pas èrot-torot sampè' maghrib nèka kalto' tang cèthak rèya. Nyabis Kè Hannan. Sapora nèka, napa polè? Mandhi ghâllu jimat rè. Mandhi dâ' remma, èngghi panompang ghi' bânnya' ghâllu. Mon bisa mènta nomer 2, mon bisa nomer 3. Sarang rang-rang kor bâdâ panompang ghâllu, Kè. Yâ wis, mangkana jhâ' èrè ka kakang, jhâ' kakang èsorbhâjâ lako bisi towa. Èberri' jimat, yâ bânnya' rèng mellè. Mon kakè mènta rammè, makè dâ' rempa' bhâjâng ta' kèra soghi kakè. Èngghi, Kè, dina toron. Èngghi nèka, Pak, torè urusan rejekkè napa ca'èpon Allah. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ salamet dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Sè nomer 2, ponapa? Ridho Syekh. Kodhu andi' ridhona ghuru. Sè ngatè-ngatè. Jhâ' sampè' kaulâ sareng ajunan sadhâjâ nyakè'è ghuru. Jhâ' sampè' su'ul adab ka ghuruna. Moghâ-moghâ ridhona ghuru dâ' potra-potrè dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ anyebâbbhâghi ana' andi' èlmo manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Tè-ngatè. Imam Nawawi bân mangkadhâ ka ghuruna, ngajhi ka ghuruna. Beliau ghâpanèka asadhâka, è parjhâlânan asadhâka. Bân adu'a ka Allah, "Ya Allah, jhâ' sampè' abdhina ghâpanèka. Panèngal abdhina jhâ' sampè' nèngalè dâ' ka aèbbhâ ghuru abdhina. Jhâ' sampè' abdhina ghâpanèka nèngalè langsung dâ' ka jhubâ'na ghuru abdhina. Bân jhughânan pamèreng abdhina jhâ' sampè' mèrengngaghi dâri orèng laèn tentang kajhubâ'ân ghuru abdhina, sehingga atè abdhina tettep bersè kaangghuy nyoprè èlmo sè barokah dâri ghuru abdhina." Nèka Imam Nawawi. Dhimèn Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki pernah acarèta, lambâ' è Mekkah rèya bâdâ sèttong orèng alèm, allamah, andi' santrè 40 orèng. Andi' santrè 40 orèng, sè 39 santrèna alèm kakabbhi. Sè sèttong nè nangghung, ta' alèm, ta' budhu, dheng-seddheng. Sè 39 alèm luar biasa. Sèttong bâkto, Sè kèyaè ghellâ' nèka molang, molang ghi' sanyaghâ, santrè padâ ngajhi kabbhi, pas dâteng rèng binè' sè ngangghuy kalambhi you can see. Onèng you can see, Bu? You can see, kamu boleh melihat ke pi'-keppi'ku. Pi'-keppi'na bhâruwâng nèka. Pas kalambhi ghân bujâ la. La malondhu' ètella' kabbhi. Arèya sè majâbâghi bâri' gempa bumi rè. Gara-gara you can see. Akhèrra rèng binè' ghellâ' sanggup you can see, pas maso' ka dâlem kamar. Pas sè kèyaè ghellâ' nèka pas notop kètab. Notop kètab, pas maso' ka kamar, abâng rèng binè' sè you can see. Lho, santrè sè 39 sè alèm-alèm kabbhi nèka, pas andi' krattek jhubâ'. Adhu, kalèro engko' nyarè kèyaè. Ternyata tang kèyaè lebur kèya ka rèng binè' you can see. Akhèrra, la molè, yu, molè, molè. Ètotop kètab, èghibâ, molè kabbhi. Kacowalè sèttong nèka pagghun. Pagghun neng-enneng ta' bâlèman, bahkan ngala' ember, èssè aèng bâbânnya', pas ya èsabâ' è dâlemma kèyaèna ghellâ'. Akhèrra sampon kèyaè nèka kalowar, takerjhât, santrè nangkabbhi. Abo! Kamma kabbhi santrè mè' nangkabbhi. Èngghi ghubâr ghâto, Kè. Ma' buru. Ghân ajunan maso' ka dâlem kamar sareng binè' you can see ghellâ' ghâto. Kakè mè' ta' buru sakalè. Èngghi abdhina kan onèng parkara haram bân halal kan dâri ajunan. Mon abhâreng rèng binè' halal, ghi ka'dinto ghânjhârân. Mon abhâreng rèng binè' haram, ghi dhusa, zina. Dhâddhi ajunan dân kaulâ ka'dinto andi' prasangka jhâ' ajunan ka'dinto rèng binè' ghellâ' ghâto rajina ajunan. Bânnè rèng binè' condel. Iyâ, cong, bhendher. Ayo tang binè sè nomer duwâ'. Rè kabâlâ ka santrèna jhâ' andi' nomer duwâ'. Akhèrra sè kèyaè ghellâ' ka'dinto, pas santrè ghellâ' nèka, mèlana abdhina ghâto nyèyappaghi aèng saèmber, èsabâ' ka è adâ'na dâlem sampèyan, marè sampèyan marè kakèkok, langsung mandi. Arèya santrè sè bhâghus. Dhâng-kadhâng jhâ' dhing kèyaè koras lobâr. Adâ' pan sobbhu kèng pan adusa ta' nemmo aèng. Arèya mon santrè sè bhâghus, arèya jhâ' dhing kèyaè èssè'è pettè' sanyona, dhâddhi nyaman Kè Hannan sobbhu, nyaman adus. Aku nambah polè, sanyar polè. Lha nèka, akhèrra pas kèyaè ghellâ' adu'a, "Ya Allah, sadhâjâna santrè dân kaulâ sè andi' prasangka jhubâ' dâ' ka abdhina, sè molè, sè alèm kabbhi, dhubuwâghi kabbhi èlmona, ya Allah." Pasangaghi sabâ' dâ' ka santrè sè sèttong ghâto, pas dhâddhi orèng alèm, allamah. Amin, Allahumma. Nèka, Pa', jhâ' sampè' santrè nèka andi' prasangka jhubâ' ka ghuruna, jhâ' sampè' su'dzon ka ghuruna, andi' prasangka bhâghus, saèngghâ ka'dinto salamet èlmona, manfaat barokah. Amin, Allahumma. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto du'aul walidain. Du'a rèng seppo, dhâbuna Kè Hannan ghellâ', Kè Hannan sè adidik pottrana sampèyan, sampèyan sè adu'a è compo', "Ya Allah, Kè Hannan ghânto, ya Allah, ta' andi' lako ghânto, ya Allah. Du'aaghi ajhâr abdhina, moghâ-moghâ andi' pèssè bânnya', amin." Ya, amin malolo sambi berri' rèya. Ana' abdhina bâdâ è pondhuk Kè Hannan ghânto, ya Allah, moghâ-moghâ ollè manfaat èlmona barokah, amin, Allahumma. Syaikhona Khalil andi' santrè nyamana Kè Haji Hasyim Asy'ari, pottrana Syaikhona Kè Asy'ari. È bâktona Kè Hasyim Asy'ari mondhuk neng Syaikhona Khalil, Kè Asy'ari nèka sèyang malem nèka amonajat ka Allah sareng rajina adu'a, "Ya Allah, malar moghâ pottra abdhina Hasyim sè mondhuk neng Syaikhona Khalil, ya Allah, moghâ-moghâ ollè èlmo manfaat barokah, bân moghâ-moghâ adhâddhiyâ orèng sè manfaat dâ' ka naghârâ ka'dinto, ya Allah." Sèyang malem. Sèyang malem sareng rajina, sampè' èojhi bi' Allah. È bâktona Syaikhona Kè Asy'ari ghânto nèmbâ aèng kaangghuy awudu, berrâ', pan èangkès, ternyata tèmbâ ta' èssè aèng, tèmbâ ghellâ' èssè emmas tèmbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Kè Asy'ari pas molar ka Allah, "Ya Allah, sèyang malem abdhina monajat bânnè emmas sè tèmbâ ghânto sè èpènta abdhina, ya Allah. Sè èpènta abdhina budhu abdhina Hasyim sè bân Syaikhona Khalil, moghâ-moghâ èlmo manfaat tor barokah." Paètotta' polè sareng Syaikhona Kè Hasyim ghânto, Pa'. Kè Asy'ari ghânto, emmas tèmbâ ètotta' polè. Temmo rèng sendhâng dâjâ ètanya'aghi, "Nèka emmas omor ghânto, Kèyaè?" Èkallè, parkara ana' budhung la budhung. Pola mè' dâ' Pajero bi' Fortuner, ya. Lah nèka, Pa'. Jadi, dunia bukan apa-apa bagi kita. Yang penting anak oleh ilmu manfaat barokah. Amin. Allahumma. Sè terakhir, ghi ka'dinto malem, ghi ka'dinto hilluz zat, halal sangona. Jhâ' sampè' nalèkana ana' bâdâ è pondhuk pesantren, ana' bâdâ è madrasah Al-Ihsani, jhâ' sampè' berri' dhâ'ârân-dhâ'ârân sè haram. Berilah mereka dhâ'ârân-dhâ'ârân sè halal, insyaallah bhâkal ngolè èlmo manfaat tor barokah. Itulah yang dapat kami sampaikan. Kurang lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Malar moghâ papangghiyân dân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka'dinto abhâkta kamanfaatan, abhâkta kaberkahan. Manabi ada kemanfaatan, itu murni datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ada kekhilafan, ada kesalahan, itu murni dari Al-Fakir Anis Rahman Ihsan. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng ajunan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم سلمنا والمسلمين، وعافنا والمسلمين، واحفظنا والمسلمين، وقنا وإياهم من شر مصائب الدنيا والدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا